Nan dam cio hna maw? Lungmli Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Tuzing kan chim dingmi thawng tlangtar hna cu. Sac ralhrang nih Dr. Hmuh Thang cu rianpi cal an pek. Thantlang kahdohnak ah CDF Thantlang in minung pahnih an nunnak a liam ṭhan. CDF Kanpalet sinah tualchung mipi nih sia 60 leng an pekchanh. Tonzang peng ah a voikhatnak mipi palik training an dih. PDF fonh nih sac ralhrang le Pyusawṭhi sakhan an kah. Khin U peng khua hna cu sac ralhrang nih inn an khanghpiak hna ruangah din le ei ah chambau ngai in an um. Myanmar puaisa in mi a hlengtu pa a thattu hna cu an tlaih khawh cang hna. Ngakchiapa kum thum cu amah le amah meithal kah sualnak in a nunnak a liam timi thawng hna an rak si lai. Sac ralhrang nih Dr. Hmuh Thang cu rianpi cal an pek. Hramhram in uknak a latu sac ralhrang nih an ngeihmi phunghrampi 419 in Dr. Hmuh Thang cu Myanmar ram lutlai chungtel Pu King Kam Lian aiawhtu dingah an thimnak kong cu February ni 17 ah sac ralhrang nih cathanh an chuah tiah theih a si. Thantlang kahdohnak ah CDF Thantlang in minung pahnih an nunnak a liam ṭhan. Chin ramkulh Thantlang khuapi TBC biakinn ah hmunkhuarmi sac ralhrang pawl cu February ni 16 ah Chin ralkap nih an luhhnawh hna i kahdohnak fak tuk a chuah caah CDF Thantlang in minung pahnih nih ram le miphun caah nunnak an pek tiah theih a si. February ni 16 ah kahdohnak a chuak i February ni 17 tiangah inn an hlam khawh ti lo caah an nunnak a liam tiah zumh a si. Nunnak liammi Chin ralkap hna cu battalion pakhat in Salai Moses Van Bawi Hup le battalion pali in Salai Van Ṭha Bik hna an si i an ruak hi sac ralhrang kut ah a um tiah an zumh. Ram le miphun caah nunnak a petu pasalṭha hna upatnak sang bik kan in pek hna. CDF Kanpalet sinah tualchung mipi nih sia 60 leng an pekchanh. Chin ramkulh Kanpalet peng chung mipi hruaitu hna nih tualchung khua hna ah tlawm an hal i mipi nih lungtho tein phaisa le sia 60 leng an pekchanh tiah theih a si. Atu bantuk in Kanpalet peng chung mipi hruaitu hna, humhimnak caah ṭuanvo ngeitu hna le tualchung mipi hna nih dothlennak caah tiin an ti khawh tawk cio cawlcanghnak kan hmuh tikah lunglawmhnak tampi kan ngei tiah CDF Kanpalet nih cathanh an chuah. Hi kong he pehtlai in hmundang ah a ummi mipi hna zong nih lungkhat tein Kanpalet peng chung hruaitu hna, humhimnak caah ṭuanvo ngeitu hna le tualchung mipi dihlak hna he ṭangṭi dingah Chin Defense Force Kanpalet nih theihternak kan tuah. Tonzang peng ah a voikhatnak mipi palik training an dih. Chin ramkulh Tidim le Tonzang peng ah mipi palik bawi hna hruainak in a hramthawknak mipi palik training an dih tiah theih a si. February nikhat 2023 ah aa thawk i February ni 16 ah tlamtling tein an lim khawh. Atu cu Chin ramkulh mipi palik dirh a si cang i caan rau lo te ah cohlannak zong tuah colh an si lai tiah theih a si. PDF fonh nih sac ralhrang lei Pyusawṭhi sakhan an kah. Magway ramṭhen Pakhuku peng Suibungta khua a ummi ralhrang hriamnam chiahnak le an sakhan hna cu PDF fonh nih an kah hna caah ralhrang lei a thimi an tam pinah hliamhma tuarmi an tam tiah Pakhuku Devolution Front in nawlngei pakhat nih a chim. February ni 16 zing suimilam 11 tluk ah Suibungta khua hmunkhuarmi sac ralhrang lei Pyusawṭhi sakhan, Pyusawṭhi hruaitu inn le hriamnam an chiahnak hmunhma hna cu PDF fonh nih drone in bomb an thlak hnawh hna hnu ah hriamngan in an kah hna i Pyusawṭhi ralhrang lei bawi inn le hriamnam chiahnak hna cu an rawk dih. Chun suimilam pakhat tluk zongah thal bomb in kan kah hna tiah an langhter. Sac ralhrang le Pyusawṭhi ralhrang pawl cu hriamngan in kan kah hna hnu ah tanglei in kan luhhnawh ṭhan hna i kaphnih kar kahdohnak fakpi a chuak. PDF fonh in minung pakhat nih hliamhma a tuar caah hnulei kan kirtak ṭhan hna. Ralhrang hlei zong a thimi le hliam a tuarmi an tam caah a zan in khua an chuahtak tiah Pakhuku Revolution Front in pakhat nih a chim. Hi kahdohnak ah aa telmi hriamtlai phu fonh hna cu Bravo Squad, Black Peuhcia, Alpha Squad, Garlic Squad, Pakhuku GZ, Pakhuku Battalion 16, Pakhuku pengkomh in Battalion 2, Battalion 16 le MUGDF hna kan si tiah an langhter chih. Khin U peng khua hna cu sac ralhrang nih inn an khanghpiak hna ruangah din le ei ah chambau ngai in an um. Sagaing ramṭhen Khin U peng ah sac ralhrang nih khua pali an khangh ruangah tualchung minung 3300 renglo cu din ei kong ah harsatnak an ngei tiah theih a si. January ni 30 le ni 30 khan Khin U peng Bayangkarai sac ralhrang minung 150 renglo nih Nawngpin, Kausu le Dungkhua an luhhnawh hna i inn 700 renglo an khangh. Khua pali in minung 3000 renglo nih khua an chuahtak. Hi khua pali khanghpiaknak in khua chuahtakmi minung 3000 renglo cu din le ei lei ah harsatnak an ngei tiah an langhter. Myanmar puaisa in mi a hlengtupa a thattu hna cu an tlaih khawh cang hna. Thailand Samut Prakan peng ah Myanmar puaisa a tuahmi Bu Mu Hin cu Kawlram mi minung pali nih an thah tiah theih a si. A thattu hna cu an tlaih khawh cang hna. An thahnak kong he pehtlai in Bu Mu Hin cu rianṭuan ding kan kawlpiak tiah tangka tampi an pek i rianṭuan ding a kawlpiak hna lo ruangah an thahnak hi a si tiah an langhter. Bu Mu Hin a thattu hi aho a si an thei kho lo. Asinain CCTV an check tikah Kawlram mi minung pali an rak si. An thah pinah a thil man sung an lakpiak tiah an chim. An tlaih khawh hna hnu lawngah atu bantukin Kawlram rianṭuan hna sinin thawngfiang hi an theihnak a si. An thahmi Bu Mu Hin hi Kawlram mi le Cambodia pawl caah tiin puaisa tuah in rian kawlpiaktu a si. Ngakchiapa kum thum cu amah le mah meithal kah sualnak in a nunnak a liam. February ni 16 ah Florida ah khuasami hna chungkhar an fapa kum thum cu amah le mah meithal in aa kap sual tiah theih a si. Hi thil ṭihnung hi nizan khan Orlando chaklei Dalan i inn pakhat ah a cangmi thil a si. An fale minung pathum, kum 16, kum 7, kum thummi lawng inn chungah an um lio, an nu le an pa lengah thil cawk ding in an chuah kar ah a cangmi a si. Tuni kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook page le YouTube channel ah follow le subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.